Kedam tang chiti ni phai pli arni Central Sarkar Assam Sarkar lapen hele ke or asong song trogatum mon samalam don kachetok along close 2.1 2.3 2.6 2.9 lapen close 2.11 along kechokche kedo anta prabjin pen paprai ponang jipusi pini ASDC APHLC HSDC JAKAS HTL CCU, KSA, KNCA 24 plus organization mate song ingora please say pen danglok ke ongdung hamphang asong atum chingrum pet pen di phurong sopi ru samson sing tia mir birialong kache song asai kedeng pon bangso kache song bona hut jasamet close 2.3 along ke jongpon KAEC kilik along ke do anak heya phan to war kang pu ponera khuthak pa private nangji lapenan parta close 2.1 2.6 2.9 lapen 2.11 setame pa prai nangji pusi ke hangtaram pon renti bangso hut APHLC lamjai sarpo angtong intika tharkanin je pona tengke close 2.3 along kache to khuthak kache song dona jok mate ke khamkhesi dona jok munit hijan kache ther tapa bangke che onon lapenang litum resim kangtang che otang derapi aprang ateng radaphan ke ther ke hap inton ra radham phangalong ke mesenason nang dodunon lapen ke EACCM tuliram long phang setame nang li jong si un e pulote arkupen chethan peknon athe inglong aswa phan kirai thek the pamelo puke chepaklang dak lopusi angtong intipen ningje pon bangke je onon hamphang lo na chepa ok dum pamenon hamphang lo chepa ok lo pulotang te ilitum ke kaching ki kacha than pen helo ilitum atowar chirina pola pena kapek atowar ke avelu lapen pinila bangso chatai pen iligi puang tung bangke un e pulotang te rai krimri un e pulote rai krimri lasi CM ake hai tuliram rong hang nang li arpu pen chethan pet noi athema pinianian ke rat chini lo nangli ke karbi la pen inglong a khe phan ke nangli ke rai kom un elo puang the ke chapak lang pam melo karbi anglong along ria bangke 6 sedol along ri pulote kadro kavea hemphuke inglong asotu lasi ke AAC kilik along ing hoi ke ba bangke kaprega khe to phansi pideji pa bangke KSA hin pen komantu neta chedon don thek the pusi KSA maiphu samsung teron pen ningje pon Karbiang long ke isi MP asido labang so MP asido ang gong sami ala brekeda long ta kai dai letum theklong la ke ST MP busi ke pulo la puson ta khaksi MLA tum sitame la puson si ST MLA sai MP ta ST munit MLA ta ST munit la sipili council long abang CM ta ST munit nang po EM ta ST munit nang po kapre elected representative ta ST nang po la sipini abangke government to bidi lang no pen la so close long nang pidu na bangke Karbiang long autonomous council long la so kilik ka chedam du liya bana bangke general to fan sit ke bake joy pideji po bangke Karbiang long rat apen Karbilo charlia so to comment tu neta kroi kre Karbi anglong lo bangke inglong aswatum ansi KAEC kiligalong cepati dun choji kaprek kece aswatum bangke cepati dun long lipusi roton terang pen ningje pon pen forol bangke laki kumane alam liman ke thang kapaman hu sini lipudam kan aku nak dak tu dak inglong so dim pen ke la so ta yong si tining tu lodang te dam dak la dak bangke News report Longsodarinti Karbiang Long Live